Ruáingare seton goijje Abu Ammar Jununi, Ruáingare seton goijje Abu Ammar Jununi. Aiyó, aiyó, nojuwano, añárar asól Arkani Ruáinga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fura Ruáinga musolman, añí tuáñra sáki deikkí. Ekkán furana histori hoiyum, añára Ruáinga de dukko hoiyum. Ehón histori yián mosóit ar, Zuhur Alom añára baálla mosóit. Iín histori hára hoi no fari. Añára foila sátor mazé añárar maálla histori hoóso. Tóile tuáñra furana histori hoi fari. Añára Arkanot, Arkanor fuain Rengun zaito age hamaito, Saudi Arobot goitto zaito. Zaibar cómot boin endore, bibi endore zaito. Tará hainto. No zaito mana goitto de. Iyó cam Rengun no zaiyó re. Aite zaite ai zaiyum boi mori re cam, Rengun no zaiyó re. Hén hoi bibi aine mana goitto. Fuain de to Rengun zaibo, hós goitto zaibo, héttu aite aite, ettú kessú bebosta goitto, ki bebosta? Fuain un ar aine barabar. 900 kisimor dóra loi, moddima loi, tará moddima itto. Moddima di itto. Sorkar loi zai, Mogor loi zai, moddima di itto. Tóile fuain un to ar Arkanot goli no fare. Háji aiyóre, decót ai no fare, Rengun zade hoi baiye ai no fare. Héndilla rasta bondo gori itto. Añára Ruáingar fuddiyor. Hájir rasta bon, foisa hamaiyar rasta bon. Hé rasta hone kúille? Hone beçi fuainde rasta yián kúli no de. Hé, 9 October 25 August mazé añárar Ruáingar feçor fúañti nozuwan lamiyóre abar Ataullah fúañti zaiyóre. Foila barir moddima hálas gori félaiye. Ruáinga goille mazé moddima céc gori félaiye. Thana zogot zai. Ei, añár Ruáinga siri gol ai moidanot. Arkanot gol ai. Baza sára gol. Hé, hoi rasta kúli diye. Hóraf goijje, hóraf no gore. Tóile tará de, tará de bútore zodi hól óile, tuáñra murubbi ókkole hoó, eilla eilla gori sáf goró, sáf gori dibo. Ar zonor áte kam fiçaiba, Mogor áte kam fiçaiba, militari áte kam sáiz goriba, yián no goijjó, tuáñrattú añí maf sai, yián tuáñrattú maf sai, yián tuáñrattú añí maf sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáinga musolman, histori funis. Añárar age zettót murubbi accíl zettót mazé Arkanottún fuain Rengun zaito, foisa hamaito. Hós goitto, Saudi Arob zaito. Tóile gura gara din bibi ain accíl hítara, suami ókkolore mana goitto. Ai Rengun zaiba denjat gori, aite zaite ai zaiyum boi mori re cam, e Rengun no zaiyó re. Hén hoi Arkanot zar fuainde hainto. Tóile fuainde kessú Rengun foisa hamaite zaiboi, ar kessú hozot zagoi. Tará aite aite, hé Ruáinga musolman hodún Bormar ezen dalal accíl de, híine ekzon óile 70 gan, 80 gan, 90 gan, kes diyére. Tará ar Arkanot goli no fare. Eçe bibi uwá rari mori zagoi, fuainno ma baf sára mori zagoi. Etodin foijjonto endilla zindigi zargoi diya. Tabbe zalat de, Bormar government military de, Mogor baade itara zalat de. Tóile e rasta hone kúlla? 9 October 25 August mazé Ruáingar nozuwan loi zai, commander in chief Hafez Ataullah meeting goijjil. Aijjol loiyóre. Tiya foisa zola gori baade asé, golti hoirar, uitara taze agor moto tiya hábi libo buli no. Ite zeto zawang goi, uin zaiye goi. Tóile Ataullah háliya goilló. Ataullah gori ki goijjé? Thana zogot zai foila sáto fuain goilló baade ke moddima asé de, ekkubare moddima hálas gori diye. Age moddima yián bá félaiye. Moddima bá ki hoiye? Ei sára decót Ruáinga musolman zedún asós, beggún Arkanot golai. Hot di félaiye. Sára musolman beggún Arkanot golai. Ehón hot kúli diye. Ar suwe de hore gil, Arkanot no goli, Arkanot goli bolla. Arkanot zodi ar suwe no goli kiya? Ei bekkúnor fuain, edin no golos kiya? Aijja Ruáingar fuain kiyólla haçot dehó. Fot kúli dil de din, thana zogottún. Tui no golos kiya? Aijja sairjon maijjon bole. Ei Ruáinga musolmanor